8, 7, 6 pa. 4, 3, stop. 2, 1. Iatras, boys. Naog, ida sa slope, boys. Naog, Jude. Diha, ops. Pikas, oy. Tanawa ko. Diha. Okay, pungko. Okay, sulod ang lubi mo. Sulod lubi, circle. Boys. Asa mo, boys? Circle na. Circle, circle. O, ana, yan. Ready for. Pasibog ng isa kalubi, apni. Ayaw, ginuho ko. Bayot, center, sibog din niya. Ana. Ready for. 3. Ana lalaki ha. 4, 3, 2, sayaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7. Pastar, lugit. 4. Straight lang. 4, 3, 2, tuyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, stop. Iatras, move. Gawas, girls. Gawas pang babae. Okay, slanting, move. Slanting. Forward, girls. Forward, girls. One line. Wala na slanting. One line na. Straight line. Backward sa line. Backward. O, gawas mo, boys na. O, gibutang niya sa ubus. Yeah. Kung sa'yo buhato niya next ani. O, paluwa na. O, Jude. Dagan ha. Wala'y magtinanga. Iatras ang lobby mo. Okay. Pagawas ninyo, boys. Balik lobby. Balik. Sulod na mo. Okay, Lara. Apni. Dito ibutang, ibalik dito sa ubos. Gawas. Dito pa ingon mo. Pag-atras ninyo, dito pa ingon. Sige, naog. Sa ubos. Ibutang kay dagan, Apni. Ayaw pagtinanga. Sige. Yeah. Linya, hutang. Balik na yun. Sulod. O, ana. Asa ba na ni mo gihatag tayo, eh? Asa ka, huy? Ha? Mag-sure din ha. Ready for. 3. Okay, paminaw ha. Dagan mo diritso, apni. Atong mo for mo, gawas ang babae. Diritso na mo. Ha? Ready for. Ready. Plastar. 4. Layo na kayo na bayot. Marimar. Uy, ginuko ko. Sipog. Diha. Backward second line ng babae. Diha. Uy, ginuko. Naramag ka diya. Asa mo, apni? Ready, 4, 3, sibog, boys. 4, 3, 4, 3, sayaw. 1, 2, 3, 4. Babae. 4, 3, 2, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, sayaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Sulod, boys. Sulod, boys. Forward gamay, boy. Tanaw, likod. Babae. Tungod sa lalaki. Tungod na. Wala na yung window. Sa'yo na kayo mo niya, Abni. Na. Itungod na ha. Wala na yung window. Ibalik sa nato mo. 4, 3, 2. Mag-count, Jude. Ready, 4, 3. Forward sa itong primero.